Aja. Cek. Halo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iko namonyo si dulang bulek, dibaok urang Puncak Pato. Ikolah penampilan dari Nagari Batu Bulek untuak memeriahkan acara Lintau Expo. Nak duo pantun sairing. Ari banamo dulang badantiang, lenggak malenggok kian kamari. Usahlah sanak maraso paniang, molah manari basamo kami. Hadirin yang berbahagia, inilah tari Dulang Badantiang, persembahan anak lereng Gunung Sago. Selamat menyaksikan. Dimakan anang alah jaleh, sambah nan indak maangkek tangan, suaro sajo nan taunjuak. Salam taunjuak paundangan, salam tatunggang baanjuangan, sarato salam kaislaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bamulo kami ka marambah, nan marambah di tangah koto. Bamulo kami ka manyambah, tipak kapado kami nan basamo. Marilah, mari basamo kito basamo. Sabik meniru jan sampai lupo. Ambiaklah sabik, ambiaklah sabik, bah. Molah dirambah, dirambah padi ko. Ampek diampek padi iko lai, bah. Lambuik dilambuik lah ko sajo, mah. Ambiaklah sabik, ambiaklah sabik, bah. Molah dirambah, dirambah padi ko. Wah.